iPhone. O iPhone mobile thaisa apple wakhajakno sabole hamjakya tong. Baksa baksa borokni dream wngkha iPhone painani. Tei baksa baksa khe ba o iPhone no kwlaisa kheno pai mano, baksa baksa khe ba pai manya. Borokni thani o saimano je borokni bagwi iPhone bwswk jora twi kotor. Phiya ba tabuk ni jorao, omo hai new generation ni jorao jotoni yagono iPhone tongbaio, maximum borokni yagono iPhone twijak. Hinkhe koktwmani bisingtwi norok to khwnawi no mankhana je thangnai salo iPhone ni bagwi khoroksa Tiprajwk bwrwi romphrejakmani. Phone bazar hinwi to norok Facebook, Instagram o video rok nugwi no mankhana second hand mobile phaljakmani. Tei o second hand mobile phalnai o owner bai no phemlokjago hinwi koktwmani bisingtwi saimankha. O Tiprajwk bwrwino mobile free o rwnai hinwi. Abo kahai khe sawi biyango jani o twlangwi bono romphrenani naimani koktwma social media o kasawi phaikha. Hinkhe oborokno twiwi khoroksa takhuk content creator, Facebook content creator bo Simon Debbarma tamo saka o kokrokno twiwi tei belai nangkukmani kok sawi khwnarikha, norok obono kisa khwnawi naidi. Se kaham brand Apple khaksa chajak, mo brand no sab siniya tong ate da. Tripura bo ta user bangkha, agin slai to onek iPhone painai bangkha. Kaham kok, baksa ni income bari tongo, bo pain muchungo pai mano. Ke mo iPhone ni twi se kaisa je incident wngmani, je chini Tiprajwk khoroksa romphrejakha hinwi silchamung masa content creator ba bini second hand iPhone rok phalna borok bini dukan rok tongna. Bono phemlogwi iPhone rina hinwi rogo agoligo phari kana, agolio nuhun kana, hinkhe aboni pore khai romphrejakha hinwi kok silchamung. Police bai romjakha. Bo chaya khaima tongkhai, bo hamya khaima tongkhai, bo strict punishment mana nangnai. Romphrema to nang nungya haino crime ya bwle. Manna nangnai bo punishment. Tei phano a jaga taisa kok sana muchungo, mo iPhone ni bagwi onek jon ijjat, self respect phalwi ribaikha. iPhone mana bagwi se kubui kok khai. Norok nugwi tongna, bahai chini oro Agartala bo culture wng tongbaikha, sikla rok specially. Kaham kwrwng khai ta pora lekha khainani jora se. Enjoy khaina to tongna nwng bike bai gurina, gari bai gurina ako normal. Tei phano bahai bwswk dark jaga sogwi tong as a society. Kebo sanai kwrwi, kebo kutuknai kwrwi, kebo kok tisana kwrwi hinwi lasima to kwrwi wng thangbaikha chini, specially chini Tiprajwk rok. Joto ya hamya tamo choli tong no jotono saimano. Bahai culture wng tokha. Rangni bagwi kubuni dophani borok bai yang thanani, jesa dopha phano wngthun, chwla rok bai tongnani, mwtwi khainani, abo khai common se wng thangkha tabuk. Abo nwng je japan thani a gotna rok khwnanai, hinkhe buini dopha bai bo aswk nugo nwng mall o thani, yang je japan town o himwi himna thani nwng nuk sinai. Ang khe sao chwng kun problem kwrwi, nwng jesa dopha phan, nwng jesa English bai phan thani, nwng Japanese bai thani, Korean, jesa bai phan thani nwng. Chini population jodi 2-3 crore rok phano hinkai chwng kun theka nangla khamdo. Chini 14, bisi khe bisi 14.5, 15 lakh singnai tabuk joto 19 ta chini tribe miliwi Tiprasa je hinjakmani, ST je hinjakmani chini Tripura o. Population komwi thangkha, chwng abono ST reservation mankha. Aswk kosto khai, aswk choba khai, Constitution of India bo chwngno aswk khe reservation rikha. Tak job wngthun, nwng je jaga phano wngthun, reservation manwi no tei kisa Tiprasa rok kuchugo kadruk kadruk wng tong. Hinkhe aboni bagwi se chwng khai je chini Tiprasa rok chwng khai waisa wuisu khe naimaya thang do, Tiprasa rok tei kubuni dopha bai thang tongkha. Abo to kirina to kunu se kwrwi kha, sable kirina tong Tiprasa rok na powerless wng thangkha. Population kom chini, chwng chini population no banchina rai khai chwng komor nai, ahin se komorna to nai tokha, komorna hoite kisa rokha do mano hinwi aboni bai se, bwrwi rok se chini society ni pillar, aboni bai se kok hamya rok onek sanai tongo, kok hamya sai to hamwi maya. A ST reservation ni bai se doctor kaham kaham, professor kaham kaham line o thang mano onek jon Tiprajwk rok. Abo chini ancestor rok, chini nana dabra song, chini buma bupha song, struggle khaiwi, choba khaiwi joto chini dophani borok abo manmani se bwla. Abono waste ta khaidi. Abono twi se bui joljak bwla. Tei kaisa kok, kisa rang phaikhe no chini Tiprasa tongna rwngya thango. Ambasa o nukjak khna miya je masa chini chakrijibi, chakri khainani bihik bo lakh lakh rang phunugwi tongo social media o. Tak to bo level o thangkha je kaisa investigation wngna nai tongo, onek kotor level o, atwi hin news rogo khnao. Kisa rang phaikhe no tongna bo rwngya thango, show off aswk khaina muchungjago. Nini family no kaham chardi, kaham kanidi, kaham jaga gurina thangdi. Oro nangni social media phunugwi, buino lub phunugwi, views mani nwng tam mana hino. A rang tongo, kaham jaga use khaidi. Non saya bwle rang kamai ta khaidi hinwi, kamai khaidi. Mo system bahai system chwng sai mano, mo pura duniya ni borok se India o tam system choli. Nwng a system change khaina takhai niji se thwina pala. একজন মেয়ে, ধলাই ডিস্ট্রিক্টে তার বাড়ি, ট্রাইবেল। সে গতকালকে রেল স্টেশনে আসে। রেল স্টেশনে আসার পর তাকে আদিত্য দাস নামে একটি ছেলে তাকে মোবাইল দেওয়ার প্রলোভন দেখিয়ে গতকাল তাকে রাতে, গতকাল তাকে বলাৎকার করে, একটা হোটেলে নিয়ে তাকে বলাৎকার করে। অ্যাকচুয়ালি ঘটনার বিবরণ এরকম ছিল যে আদিত্য দাসের সঙ্গে এই মেয়েটির গত 3 মাস আগে তার ফেসবুকে পরিচয় হয়। পরিচয় হওয়ার পর ফেসবুকে তাদের ফেসবুক এবং হোয়াটসঅ্যাপ কমিউনিকেশন তাদের কন্টিনিউ চলতে থাকে। তখন ছেলেটা তাকে একটা প্রলোভন দেখিয়েছে যে একটা মোবাইল দেবে, তাকে আইফোন দেবে, এই বলে তাকে আগরতলায় নিয়ে আসে এবং আগরতলার রেল স্টেশন থেকে তাকে বাইকে করে নিয়ে গিয়ে একটা অজানা জায়গায় একটা হোটেলের মধ্যে তাকে রেপ করে। এবং এই বিষয়ে আমাদের কাছে একটা oral recorded complain OC West Agartala Women PS থেকে আমরা পাই এবং এই ভিত্তিতে আমরা কেস রেজিস্টার করি, যার নাম্বার 43/2026, under section 64 clause 1, 351 clause 2 of BNS দ্বারা আমরা একটা মামলা নথিভুক্ত করি এবং আজকে তাকে আদালতে আমরা প্রেরণ করব পুলিশ রিমান্ড চেয়ে। এবং গতকালকেই ওমেন পিএসের